Hnub no na, peb yuav nyob peb txog ntawm peb cov Hmoob li, hnub xi tab tom tej npaj ub npaj no yog, npaj ub npaj no yog, mus rau ub no na. Ces ob pog pem os. Kom sawv daws pom na, pom hais tias tus xim xaus taw nab xim xaus coj peb tsev Hmoob li no tus thib ib yog Thaj Xeev Kaum Lis na. Koj thov caw koj los sawv pem no kom niam txiv pej xeem pom thiab. Ces koj los yog tus thib ob, tus thib ob yog Thaj Neej Looj Lis ces yog kuv na, los sis li kuv na, kuv sawv ntawm no na, tus thib ob. Ces tus thib peb ces yog Thaj Nyiaj Yeeb Lis. Thov caw koj sawv ntawm no kom sawv daws nrog pom hais tias tus taw nab xim xaus tus thib peb yog leej twg. Ces dhau qhov ntawd ces yog los me thib ob yog Qhab Nab no, Qhab Nab daws cov qhob qhav nyeej na, qhob qhav nyeej los yog tias cov uas kev tsis sib haum xeeb no na, yog ces xws li muaj uas rau leej ib yam nkaus thiab. Ces tus thib ib no ntawm no thov caw koj, tus thib ib no yog uas Thaj Yaj Kuam Lis na, Yaj Kuam Lis thov caw koj los no es kom sawv daws pom tau hais tias muaj ib tug los sawv tsev ntawm no thiab. Ces dhau los tus thib ob yog uas Txhiaj Yeeb Lis, thov caw koj los sawv pem no kom lawv pom thiab. Ces los, ces dhau qhov ntawd ces tshuav Txhiaj Zeb thiab tshuav ib tug, tus no yog uas A Cas Ntsaim Lis no, nws nyuam mob lawm ces nws tsis tuaj na, nws mus hoo maum lawm. Ces thov zam txim qhov no na yom. Ces tus thib plaub ces yog Thaj Thoob Hab Lis na, Thoob Hab Lis tuaj ntawm no thiab, tawm los kom sawv daws pom koj ib pliag seb koj zoo nraug npaum cas thiab. Ces tus thib tsib, ces tus thib tsib no puas tuaj ntawm no ne? Teeb Vam Txhim na, Teeb Vam Txhim na, tus thaj Teeb Vam Txhim puas tuaj ntawm no? Yog tuaj no thov caw los kom sawv daws pom koj thiab. Ces yog li nws tsis tuaj yog, ces yog li ntawd ces nej sawv daws pom lawm ces thov caw nej mus zaum laib na. Ces yog toj rau qhab nab tshiab, thov caw nej mus zaum tau, sawv daws pom lawm. Ces nej mus thaij duab thaij ces tseem thaij lauj. Ces twb tias luag muaj rau leej ib yam nkaus na. Ces yog li ntawd thov caw nej na, thov caw nej los nyob pem no kom sawv daws pom tau hais tias nej yog cov yuav los nres tshoob nres kos los yog hais tias muaj ib siab qig nej tau los mus, twb tias nej tau los pab nej hauj lwm no yom. Ces thov caw tus thib ib yog Zam Teev Lis, thov los sawv pem no kom lawv pom thiab seb ua cas zoo nraug npaum cas na. Los tawm los pem no, thov Zam Teev Lis thov caw na, los sawv pem no kom txiv pej xeem pom tias Zam Teev yog tus zoo cas thiab lauj, lawv kuj xav pom. Ces toj los tus thib ob yog uas Tsuj Zoo Lis. Tsuj Zoo Lis puas tuaj ntawm no? Tuaj ces los pem no seb. Los, Tsuj Zoo Lis los pem no. Ces tus thib peb ne Voos Lis, puas tuaj ntawm no? Tuaj ne thov caw thiab sab. Ces tus thib plaub ces Thoob Lis ne, Thoob Lis puas tau tuaj ntawm no? Thoob Lis peb hu tias Thoob Lis Thoob Me na, puas tau tuaj? Yog tuaj no thov caw thiab. Ces toj los ces tus thib tsib no ces A Cas Xeeb Lis. A Cas Xeeb Lis, koj puas tuaj? Tuaj ces thov caw koj los sawv ntawm no kom lawv pom thiab na. Los sawv ntawm koj. Ces nej thov tawm pas, nej thov tawm pas ces tshuav qhab nab hav phij xoj Viaj Nas Meb Khua na. Qhab nab hav phij xoj Meb Khua no ces xws li uas muaj tshoob los yog hais tias muaj ib siab qis cov no ces yog tsis muaj cov no ces peb yeej tsis tau mov noj na. Ces yeej vim muaj cov no thiaj tau mov noj no ces cov niam tsev thov caw nej na, es yog leej twg muaj npe li no ces thov caw los pem no kom sawv daws pom thiab, es thiaj cia siab hais tias yeej vim muaj peb cov meb kua no, peb muaj noj muaj haus los yog muaj tshoob muaj kos, yeej vim muaj cov no peb thiaj tau zaub tau mov noj. Ces yog li thov caw na, thov caw nej, tus thib ib yog niam Suav Ntaub Lis, thov caw los sawv pem no thiab, es kom sawv daws pom thiab na, es thiaj li paub hais tias niam Suav Ntaub Lis yog tus twg. Ces thov caw na, thov caw los pem no. Tsaus ntuj nti. Los mas, los sawv pem no mas. Niam Suav Ntaub Lis tsis nyob los? Tsuj zoo li, zoo li. Tooj Sua ne yom, Tooj Sua yom. Tooj Sua los pem no thiab seb. Ua cas kuv tsis tshua xeeb ntawm qhov muag tshuav pom kev, cia li qhav lawm los pem no txhob xav cas. Sawv pem no, kom lawv pom koj. Sawv pem no. Los thiaj paub tias muaj peb cov tub khov khov no mas yog hais tias muaj tshoob muaj kos peb yeej tsis ntshai kiag li na. Ces sawv pem no, ces ntawm cov niam meb kua ne, ua cas? Ua cas tsis nyob lawm los? Niam Suav Ntaub Lis tsis nyob los? Yog tsis nyob no ces tus thib ob na, tus thib ob yog niam Neej Zoo Lis na. Thov caw los pem no. Los, ces niam Suav Ntaub los tuaj lawm thiab thov caw niam Neej Zoo los tawm los nyob pem no kom sawv daws pom tau hais tias ua muaj peb cov niam meb kua los yog niam ua mov no peb thiaj li muaj tshoob muaj kos peb thiaj tsis ntshai leej twg kiag na. Tus thib peb na, niam Thiaj Npis, caw koj los pem no kom sawv daws pom na. Ces tus thib plaub yog niam Tsav Kuam Lis, caw los pem no. Ces tus thib tsib ces yog niam Lauj Pov Lis, puas tuaj ntawm no? Tuaj ces thov caw los pem no. Ces tus thib rau yog niam Vam Maj Foom Lis, puas tuaj? Thov caw los pem no. Tus tsuag lawm nej tsis los ces kuv thaij duab kuv nkag hauv duab ua ntej lawm. Tsuag tsuag los pem no na, peb xav xav pom nej li los. Ces tus thib rau na, niam Vaj Foom Lis, tus thib xya yog niam Nkias Pov Lis, puas tuaj ntawm no? Tuaj ntawm no los thov caw los pem no thiab, rau qhov peb muaj xya tus niam ua mov no mas peb yeej tsis ntshai leej twg li na. Ces Nkias Pov Lis Nas Laus no, Nkias Pov Lis Nas Laus no nyob qhov twg? Tawm plaws los ntawm no thiab seb, es kom sawv daws pom na, sawv daws pom es thiaj li paub hais tias tus peb cov meb kua leej twg thiab leej twg os. Tham li ntawd na es thov caw peb cov niam luag hais tias coj cov nyab nus coj sawv daws ua noj ua haus ces thov caw, thov caw no, thov caw tawm plaws pem no, peb yuav muab nej yees ib daim duab cia ua es pheej saib os na. Tawm plaws los, sawv ces tuaj tod seb. Es ua cas cov tsis pom tawm pem no ne, yog ua li cas? Ces ua no yog, phwj ua tsis xav xab thiab xiam lub sij hawm no ces nej cov thaij duab ces los thaij, muaj tsawg tus ces thaij tsawg tus na. Muaj tsawg tus thiaj thaij tsawg tus rau qhov lub sij hawm lawv kuj tsis tos peb thiab. Ces es ua cas tau los? Puas tau los? Puas tau laib os? Muaj khuam xav mab khi, muaj kev sib ntseeg siab, muaj ib siab qis los sawv daws mus sib koom, ces ua rau peb txoj hauj lwm los yog khiav zoo, tsis muaj qhov uas phuam tes phuam taw. Thiab dhau qhov ntawd tseem muaj qhov kev hais tias sawv daws muaj kev sib paub, muaj kev sib swm na, ces qhov no yog ib qho tsuv zoo ntawm peb tsev Hmoob Lis sib sau na. Ces tham li ntawd ces qhov cov uas khab di uas peb muaj yeej no ces tag nrho ob xyoo dhau los no muaj 25 khab di. Tiam sis cov khab di 25 khab di no ces yog cov peb muaj yeej. Xws li tub yuav nyab, xws li uas muaj ib qho teeb meem dab tsi peb mus daws tau ces tag nrho ob xyoo dhau los muaj 25 khab na. Ces cov no yog cov peb muaj yeej. Ces hais txog ntawm qhov tias tsuv oj, yog hais tias uas peb cov npau phoob uas peb tsis muaj yeej, ces yog muaj plaub khab xwb na. Qhov no mas thov zam txim xws li tej khab di uas mus kawj pob tij heb los yog hais tias tej khab di xws li hais tias, qhov no mas thov zam txim, cov nyab xa cov tub na, ces qhov no ces yog qhov peb xiam piaj na, ces yog tias muaj plaub khab di, ces tias peb daws tsis poob ces qhov no yog qhov peb swb. Ces txhais tias poob los no ces qhov peb swb ces yog muaj plaub khab di ob xyoo dhau los no. Ces dhau qhov ntawd ces tham txog ntawm qhov peb muaj qhov qhav nyeej no, qhov qhav nyeej teej taaj, qhov qhav nyeej teej taaj nyob nteb Hav Kas, Xib Nam, Nam Phav, Caj Phub, Xib Nam, Qhab Nab, Kaij Kiaj, qhov qhav nyeej Qhab Nab Hav Phij Xoj, Viaj Ngam, Nrog Ngam Div, A Vub Xum, Phu Xum, Phu Xub, Tib, Deb Xim Xaub, Hmoob Lis, Khoom Phuaj Haub, Xab Mab Khoom Hmoob Lis Phuaj Haub, Tseej Mi Khuam Xoob Ub, Mi Khuam Hav Pheej, Xab Mab Khi, Pin Phwb Pheej Duaib, Dis Toj Los mas. Twb tias peb sib hlub uas, ces sib hlub ces luag hais tias muaj kuj paub qhov siab qhov qis los yog hais tias kuj paub haib a phais rau cov laus cov hluas tib si, qhov no yog ib qho ua rau peb sawv daws muaj kev sib ntseeg siab sib hlub na. Ces dhau qhov ntawd ces tham txog ntawm qhov uas kev xeem hej thib pha ua rau peb tsis sib khaub cai los yog tias muaj ib qho cuv oj xws li peb tsev Hmoob Lis sib sau no muaj qee yim na, yog muaj qee yim qee qhov khua nws tseem tsis tau sib nkag siab hais txog kev xav mab khi los yog tias kev uas tuaj sib koom no na, ces los xeb le tawm rau qhov hais tias muaj kev ua tshoob ua kos los yog tias muaj kev ib siab qis, ces txhais tias nws tseem tsis tuaj ua tau sawv daws ua kev koom tes los yog kev xav mab khi tib sib pab. Ces qhov no yog ib qho cuv oj ntawm peb tsev Hmoob Lis na. Ces qhov no mas kuj tham rau sawv daws hais tias tom ntej no ces xav kom sawv daws tau khaub cai thiab muaj qhov xav mab khi tshaj no ntxiv mus na. Ces dhau qhov ntawd ces kuv lus los txog li no xwb ces thov caw thaum no no ces kuv yuav rov qab moj rau Phu Xov tso, muaj dab tsi no ces Phu Xov mam li ho tham toj mais na. Ces kuv lus los xaus li no xwb os. Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob Lis yom. No yog kuv yog Paj Kaub yom, tej zaum ntau tus yuav hnov kuv lub npe no lawm, tab sis kuv loj loj deb ces tej zaum lawv tsis paub, hnub no kuv zoo siab ntau. Cov kwv tij tseem kom kuv los tawm los yog tias sawv kev hnub no yom. Nyob li kuv tsis muaj dab tsi zoo siab ntau na. Cov coj noj coj ua, cov kwv cov tij tseem thiab cia siab tias kom kuv los tau nab los yog los muaj kev hais qhia peb cov kwv cov tij hais deb ces yog peb ib tsoom kwv tij Hmoob Lis na. Zoo siab ntau, nej cav tub nyam no, peb nyuam qhuav sib sau los tau ob xyoos xwb tab sis peb yeej ua tau zoo kawg, zoo kawg kiag lawm. Tom ntej no tej zaum yuav tau zoo rau no na. Ces yog khaab no yog khaab tias peb ua loj loj dua, khaab qhov no yog ib xyoos peb ib npaj. Tiam sis tom ntej tej zaum peb yuav ua tau zoo dua no, yog tias tej zaum peb koom siab koom ntsws ntau tus muaj noj muaj haus lawm, tej yuav muaj ib qas cuav xab laj npau yog, cuav leej vaj lub yog, muaj laiv kas lub na kom peb lom zem na yog. Tej zaum no peb tau muaj ib laiv ntxiv. Tab sis mas xyoo no txawm tias npaj tsis tau los tsis kuv xyoo no tseem tab tom mus na, kuv muab koj li ntawd. Tsis tas li ntawd los yog kuv hais li no yog peb cov kwv tij na, nej cov nyob tom qab kuv yog tus nrog nom nrog tswv nrog neeg laj neeg luam uas nyob hauv no uas neeg uas tsis sau no yog nrog npab nrog suav uas yam tej zaum kuv paub los nej tej zaum tsis paub thiab yog yam qhov twg yuav tau noj los tej zaum nej yuav tsis tau taub thiab ces kuv los qhia peb sawv daws tias yam peb ua tau peb mus ua yog, yam peb ua tsis tau yam twg yuav zoo ua los peb cov kwv tij sib cog no, nrog luag txeeb noj txeeb haus thiab. Luag khawb kub los yuav nrog khawb kub thiab na yog, luag khawb teb los nrog khawb keb teb, tab sis peb ua qhov kom tsis txhob txaus cai yog. Yog li ntawd kuv xav tias peb tsoom Hmoob Lis no yog sawv daws yuav tsum twb muaj yas pha las tas lawm yog, tas kuv paub mas yeej muaj lawm. Txhua leej txhua tus yeej muaj ib tsev neeg no yuav tsum muaj ib thaj teb ua ntoo yas. Qhov no yog kuv zoo siab ntau hais tias peb tsoom Hmoob Lis tawm tua na yog dua nrog luag lwm tsev neeg na. Kuv yog tus ua thaum 2016 yog, ces kuj ua tias thaum ntawd kuv tsis muaj coob tab sis tam sim no kuj muaj txhua tus lawm. Lwm haiv yawm xeem los lawv los nrog peb ua ces kuv xav qhov no tias peb ua yog lawm, peb yog lawm tiam sis tsis ntau tas li ntawd los tam sim no nws kev lag luam muaj ntau yam ne yog, lub faiv tuaj, sua tuaj, kev lag luam tuaj dav, ces muaj ntau yam peb ua tau ib yam li tias ua qos ntoo los kuj tau yog, ua pob kws los kuj tau yog, ua dab tsi kuj tau yog, tsis noj caj ua ntoo yas lawm ne, ua li yam los pab thiab, peb tsev neeg thiaj li muaj noj muaj haus. Tiam sis qhov tom ntej ne txhua yam tej twg peb yuav ua ntxiv. Ces qhov no yog qhov kuv lub tswv yim los yog kuv lub siab xav ces kuv yeej tham nrog tej nom tej tswv tej neeg laj neeg luam mas muab xav pom hais tias peb ua kab xis kam lawm, ua dab tsi li peb ua los no ces twb tau noj tab sis tom peb noj xwb, ces yuav tsis muaj rau peb kom peb nplua nuj tau. Es kom muaj peb nplua nuj tau ces yog mus rau yam ua kom nws muaj mus thaj nyiaj tab laj los yog nws muaj xwm thaj no na. Ces tam sim no yog los xwb xam ces yog muaj ib yam yog txiv cog txiv khiav los muab ib nte muaj tab laj nyob rau siav loj na. Ces peb no tab tom no lwj ua, ces kuv yog ib tug nyob rau xav khum Phub Yas Log yog tus teeb los lawm. Ces kuv yog ib tug leej tub nyob rau hauv peb phem peb tsoom Hmoob no xav yog muaj Phub Yas los yog muaj ua los tau ntau xyoo, ces pab tau xeem li lawm, ces nom tswv los kuj ntseeg na. Ces tam sim no lawv muaj ib pob nyiaj los yog muaj ib khoo kas no ces tam sim no leej twg muaj teeb ua tau nyiaj rau ua. Yog li ntawd, tsis muaj av, tus muaj av los kuj nrhiav av, tus uas tsis muaj av los kuj tos ua lawv tej na. Ces tseem muaj tej khoo kas no los ces kuv xav hais tias peb tsoom Hmoob Lis yog cov niam cov txiv sawv daws, tej zaum muaj tej tus kuj nyiam ua thiab na, tej tus kuj tsis tau muaj thiab, tej tus kuj xav ua thiab. Txhob me siab, txhob me siab tuaj ntsib kuv los yog tias tham rau cov thawj coj. Lub khoo kas no no mas nws yog mus li no kuv ua mus Thaib los no nrog cov nom cov tswv tham los ib yam li tias hauv Nplog no mas nws muaj nqe khais, yog muaj nqe khais zoo, rau qhov peb muaj txoj kev lub pais no rau pem Suav 3 xuab moos txog lawm. Yog li ntawd peb muaj dej zoo, muaj av tsis tau tsuag. Yog li ntawd peb xav mas ua rau cov txiv no rau Suav, ces lawv muaj ib cov nyiaj tuaj qev rau peb tas ntoo npiab thiaj yuav phooj ywg. Tiam sis peb cov ua lwm yam, ib yam thuab txiav thuab liam no mas yam uas nyuaj tshaj plaws no. Ces yog li ntawd ces Xaiv Duam thiaj li tsis xav ua thiab. Nws ib yam siv thwj ntau heev, tshuaj los yog zog. Yog li ntawd ces kuv thiaj li ua tus ua ntej, kuv yuav qhia nej sawv daws tias nyuaj li cas ua tau cas, yog kuv ua tau lawm tej zaum peb ua tau sawv daws ua tau ib yam na. Ces twb tsis hais nej xwb, peb cov tsoom phooj ywg xwb, kwv tij xwb, cov dab cov npog cov qhua cov nom cov tswv cov suav tej los tseem yuav ua kuv lub paj hlwb los yuav kuv lub tswv yim rau lawv qhia rau lawv na. Ces yog li ntawd ua kaj zoo, peb tau sib ntsib li no peb txom Hmoob li twb muaj kuv ua tij nyob no los kuv ua txiv los yog kuv ua tus thawj coj no, txhob de txhob neb siab na. Yeej meem tuaj koom siab koom ntsws, kuv yuav pab kom peb tau noj tau haus ib yam li Mab Lis Suav. Mab Suav twb tuaj kuv ne, nej ho deb siab deb ntsws thiab. Qhov no yog qhov kuv hais ib lo lus tso tseg paj pwg no no, yog thaum twg nej ntsia kuv tias kuv hais kuv ua tau lawm los kuj tau yog, tab sis xyoo no kuv cov kab tias niag Suav twb tuaj coom tas lawm os. Qhia nej ntawd ces yog nej muaj sij hawm los mus xyuas kuv cov xuam nyob rau nyob tom Him Hawj tod. Ces nws tias kuv muaj hauv Nplog no ces yeej tsis muaj neeg ua ntau li kuv nyob rau hauv teb chaws Nplog no lawm. Tsuas yog Suav xwb, ho yog neeg Nplog ne no ces yog kuv tus thawj coj ua ntau tshaj plaws los yog tias tus pib no mas. Ces yog zoo li ntawd peb twb muaj tus thawj coj ua li no lawm, cov tub cov nyab cov muaj heev nas es tsis tau muaj dab tsi ua, peb txhob pw tsuag tsuag zog na. Yam yuav tau noj los twb ua lawm, peb yuav tau nrog ua thiab. Ces tas li ntawd, qhov koom kas no no mas nws muaj ob yam peb yam li ntawd, cov muaj nyiaj lawv ua lawv tau, cov tsis muaj nyiaj ne yuav ua li cas thiaj tau. Cov tub cov ntxhais ne muaj tswv yim li ua cas thiaj tau, tuaj mus kawm, qhia kom lawv txawj, lawv mus ua tsuag zog xwb lawv ua xwb lawv tau nyiaj. Niaj hnub no kuv paub tias peb ib co no, kwv tij no yam li cov mus yam thaum tsib caug xwm, tsib caug xwm ib los tsib caug xwm ib los. Tiam sis yog ua phub liaj thaum koj yog ua rau lawv tej zaum lawv muab tus xeem koj thiab, lawv tsis muab nyiaj koj thiab, suav no peb ua tsawb rau lawv ntau tab sis lawv kuj tsis muab nyiaj. Tiam sis cov no nws ib yam mus khaj lawv muab nyiaj yus thiab lawv tsis muab percent yus thiab yog yus ua tau lawm, qhov no ib qho zoo na, ib qho zoo peb pab rau peb lub neej zoo tshaj, tej zaum tsis zoo tshaj los peb mus ua niam no zog rau tim teb chaws Amelikas, ua zog rau tim teb chaws Thaib teb, ua zog rau tim Nyiaj Pooj los yog Kaus Lim na, kuv xav yog peb muaj ib qho thiaj li tus tej zaum tau li ntawd. Tiam sis txawm lawm, peb nyuaj nyuaj tau txawm lawm, ib yam li nej ua tooj yam ne, nyuaj tshaj li peb txawm tau ne, nej twb mob mus ua tau ne. Ua txiv thuab liaj no nws saib los xyuas tso dej los ua xwb yeej ua tau, tab sis peb paub lawm, peb ua li cas, tso li cas thiaj li txiv, ua li cas thiaj zoo, txhob niam siab. Tsis tas li ntawd mas koom kas loj tshaj plaws tseem ua tom ntej no, tej zaum kuv twb peb nkag rau kuv tij kuv txiv yam kuj kav liam, tus niam los nkag mus rau. Ua li cas qhov koom kas no mas nws muaj ib co av, kuv thov nom ib co av li 200 300 hectare. Av muaj ib lub npau xav no nws them cov nyiaj kev cov nyiaj yog nws nom npej tias yog li ntawd 1 hectare los yog ib tsob no nws yuav pauj li cas, nyiaj npaum li cas. Ces peb mus zov, peb mus ua, peb tu li yog tias thaum twg peb ua tau, ces cov nyiaj ntawd xum no tias 1 hectare no nws raug mus tshaj los txog tag nrho 100 lab, ces lawv muab rau peb them mus pes tsawg xyoo kav liam tus ruaj peb cov txiv txiv. Ces lub npau li xav ntawd yog lab tab npam nws muab cov nyiaj los rau lub npau li xav ntawd nws ua ne yom, ua tau ces peb no mus ua cov zov, ua rau peb tu, thaum twg peb txiv tau, peb them tas cov nqi ntawd ces yog peb li. Koom kas no yog kuv xav tau los kuv tseem nrog cov, tiam sis lawv yuav los ua li kuv ua tiam sis lawv tsis tau kam thiab, yog qhov lawv tsis tau ntseeg tias ua yog li ntawd, peb tsoom Hmoob los peb cov txom nyem cov tsis muaj thawj ne, thaum ua tiag thiab yog ua no muaj yeej tsis noj. Thaum lub sij hawm ua zov thaum no nws 6 xyoo 7 xyoo mas, no ces kuv kuj tseem tab tom npham no. Ces tej zaum yog tsis ua li ntawd lawv ua tau zog twg ces koj mus zov tab sis lawv muab puas xeem xwb ces yog tias lawv muab nyiaj hlib koj thiab na, tab sis thaum tau lawm koj mam li tau xub ntej ntawd lawm na, los yog tias koj mus ua muaj no, mas tsis muaj ntaub tus xub. Ces yog tias koj li cas kuv mam ceeb rau hauv cov coj, yog ces tej tej ho nyam los xyuas na, cov tseem ua zog lag luam tias kuv xav pom tias yuav pab tau peb cov ntej no ntxiv na. Ces kuv zoo siab ntau tias nej sawv daws yuav to taub lawm thiab yuav tiv tam thiab tej tus kuv xum rau thiab yog. Li ntawd, mus npau dab nim no nej txiag na. Kuv yog kawm, kuv nyob hauv tim Poob Qha no yog kuv yog ib tug yog tus cov nej txiag yog. Yog li ntawd tam sim no peb cov nyiaj hlub, peb yuav yuav dab tsi es thiaj li cov nyiaj peb khwv tau ib yam li tias nim no peb tsis paub, peb thaum peb tseem ua niam txiv tsaus kuv tsis tau mus kawm los ces kuv yeej tsis paub yam li nej. Li tias kuv tau nyiaj los 100 lab los kuv tuaj mus cia 100 lab cia, ob peb xyoos ces 100 lab ces tshuav li 20 lab xwb yuav tau li ntawd xwb. Los yog dua peb tsis tau ib ntawd ces yog tias peb cov nyiaj ces peb tab tom nyiam na. Ces yog li ntawd no ces peb ua cas peb cov nyiaj peb thiaj cia tau no zoo los yog tau mus kom nws muaj mus tshaj li qub na. Ces yog li ntawd ces yog tus khwv tau tau noj lawm, txhob yuav nyiaj ntawd cia na, coj mus yuav kub cia na. Yuav kub cia na, tsis tau paub tsis no. Tus ho tsis yuav kub los koj coj mus yuav no, hub nyuam tau na yog, yuav no xab xeem thiab tus no, xab xeem tshiab tam sim no yuav tias Bitcoin no kuj tau. Yog li no cov hlub ua tug xwb xav na, es khaws cov xab xeem no cia, thaum koj muaj los koj khaws cia, lwm hnub nws muaj mus tshaj li. Cov xab xeem Bitcoin no thaum 2013 los 13, nws qhov yog 1 dollar tau ib Bitcoin xwb, tam sim no txog 1 cent lawm na. Vim yog yus ruam yus tsis xwm xam. Yog koj xwm xam thaum koj muaj 1 dollar coj mus yuav cia xwb, koj nyob li ntawd tam sim no peb muaj 1 cent lawm na. Tam sim no sim mus txog 1 lab txog 10 lab nws tsis paub, rau qhov tam sim no nws yog ib yam xab xeem. Tom ntej no peb yuav hav xam peb cov mus qhaj, thuam maj qhaj ntawd cia na. Hais ib qho kev nej nyiaj txiag mas yog peb khaws nyiaj txiag cia xwb, nyiaj dollar cia xwb, yeej tsis li yog peb mus thwm kuv khev, yog av ua ib teb no kuv khev na. Tiam sis peb khaws cia hauv koj tau xwb ces cov no peb coj mus khaws li cov xab xeem kom muaj mus qhaj tau tom ntej na. Peb cov tub cov nyab tsis ua cas, lawv yeej paub peb, lawv yeej coj rooj peb os. Xam nej cov hluas nej xav xam mus kawm, peb cov neeg laus lawm na, tiam sis peb twb paub txog li no xwb, peb tsis paub tshaj. Txhob siab pov tseg kom tag, xav kom kuv pab teb chaws, xav kom wb tau ua tib ua ntawd. Tsuas dag tug kom yog kuv tug, kom yog kuv li, tsis muaj dab tsi los kev tau wb los pw hauv kuv lub xub ntiag. Ho txais tej no yuav zawm koj tiag, koj txoj kev txhob siab pov tseg kom tag. Xav kom kuv pab teb chaws, xav kom wb tau ua txiv ua ntawv. Zoo siab na yom, zoo siab na yom. Koj yog lub pas uas tawm kiag tag, kuv lub tshaj plaws nyob rau tiam no xwb. tias nug koj ib leeg xwb os. Lub suab seeb txog koj. Siab tias tau mas tsis na, siab tias tau mas tsis na. Yog lub pas siab tshaj. Siab ntev na, tseem tab tom thiaj xiam na. Siab ntev na, tab tom thiaj xiam na, mus tsis puaj tab tom thiaj xiam na.